Wiréh dong dadi pasegengan. Uduh nita bapa, ané makarana kéto nyén raos tiang tekéning bapa. Waluya sing dadi balasang nyén déwék tiang katekaning I Nyonyah bapa. Manah titiang kadi mangkin. Yaning bilih-bilih raosang benya nyén to bapa, rasa sing sida nyén tiang idup, yéning sing matemu alaki rabi tekéning I Nyonyah ing taé bapa. Bapané masaut nimbal. Di marané kita dibuat pamunyin I Babah Sampik, né mangkin katimbal antuk bapanipun. Belog cai buka jani. Yih, nita cai Sampik pianak bapa. Dong dadi belog di ayun nyén. Dadi cara anak cenik baan cai ngaba keneh nyén to Sampik. Cai ngaé kedék gumi. Yén kéné-kéné nyén lantas cai ngaba keneh nyén to Babah Sampik. Ulihan anak eluh cai nagih magantung to. Bah, da ngawinayang kakedékan anak dini di guminé nyén to Sampik. Tembat tuara nawang unduk. Nyén abedik bapa sing madaya tekéning cai to. Apa mirib sing ja nawang laad pajalan bapané ané malu, sing ja nawang unduk anaké buka cai. Mirib tuara nyah bapa. Yén kakéné nyén lantas cai ngaba keneh nyén to Babah Sampik, sing ja asil majangkut bapa kalawaning mémé nyén cai, dong ia enceh bapa cainé Sampik. Apa nesekolakin cai. Dong adi muni belog, adi muni bawak, cai ngaba keneh Sampik. Nah, tegarang jani bapa matakon. Apa ané sekolakin cai limang tiban nyén makelon denenan Sampik? Anak eluh ajak medem tuara tawang. Kadi rasa kimud pesan nyén bapa ngelah panak cai. Anak luh ajak cai rérad-rérod, ajak cai medem to. Dong sing ngelah nyén cai nyet ngusudin, ngadabin, to anak luh cai sing tawang. Yén tan bas lacur pisan. Nah, nitu jani kini-kini sampik to. Padingehang ti buat pamunyin bapa. Yén sing bas pesan nyén bapa ngelah sentana buka cai. Bapa nyantana yang cai. Apanga cai pedas tau nyén to babah sampik. Dugas bapa makiring ai cai to. Kema bapa ka griya mapinunas. Pang bapa majangkut di buduh pot to. Pang sida ngelah sentana buka cai nyén to sampik. Diajak unduk manasengkala. Yén suba monto ti nyén bapa ngendikang cai, ngelidin raina to, ngaé pang sentana melah, sing jadu unduk pianak bapa kena kasengkala. Apa saja manomani. Nah, to né jani ada keneh cai buka kekéné to. Dadi raga nyén anaké buka bapa. Abas apa saja sentanan bapané ané numadi ka jagat pada. Lén turunan bapa ngoné. Ah, né to sampik gelekang ling cainé jani. Bagusan cai ningehang, yén bapa teruna dugas malu, gobo bagus cara cai. Micundangin anak eluh. Mula sangkaning bapa sesai to, micundangin anak eluh, sing ja kati pang pinda, sing ja kati pang telu nyén bapa nagiang anak eluh. Bapa pepes manyidayang. Sing ja perlu nyén bapa to ngraosang aku padamu, ngarayu, mara mabangkes ja bapa anak eluh suba mangutan. Ngenyakin anak ka buka bapa anggon gegelan. Tuara taén mamindonén. Sawiréh bapa madasar tekéning lagas, buina sebelas dua belas bapa goban bapané ngajak cai patuh bagus. Sing ja taén pang pinda nyén bapa kati nagiang anak luh apang cai tau. Asal manyuang bapa bani. nyén ané makada bapa to. Tuah alon-alon nyén bapa nesekin anak luh. Di mara ngang bapa suba nak luh ngorahang nyak. Jeg bani masesumbar, bani malu-malu nguling céléng anak buka bapa.